Pheisin sāpaimei khavai, ithumna kathara tui hi pāngarumsa. Matthew kapi kasang 11 tuizā 28 eina thuilaga 30 eina tangda. 28. Iwuili rālu, kachot kala otphun kharit kaphungbing saikora, ina nathumli ngasāmkhui ngasakra. 29. Iwui kashai hi eina phunglu, kala iwui tui tamkhuilu. Kajiya iya malung khanima, wuklung tākhui kahaiyana, kala nathumna ngasāmkakhui samphangra. 30. Kajiya iwui kashaiva phungpailāka, kala iwui otphun ngavenglāka. Varewui tui nganākhui kahai ithum saikorali Varewui sokhami sāranu. 2019 hi Varena sokhamiya zingkumna kajipa hiya, ithumna chikathā zingkum ngasāngasakmilu da seihā sāthangwui eina, aja November kachāng rākashung eina tangdava mashunglāk hi sokhamiya zingkumna kajipa ithumli ningli shānkhuida lei. Aruila December kachāng akha vātda lei. Hili ngashanvālaga ithumna Varewui sokhami chi apong ngatei ngatei eina samphangkhuiki kaji, ngarokkhuiki kaji chi mapeiranga. Chiwui vang ningli excite sālāk eina ngaraida lei. Ithumwui atam atamwui irang rot khamarat leisālala, ithum kathuk kaning pamliya, Varena ithumwui vang sharuk sāmi kahaiya zingkum hiwui sokhami chiya peilāk eina milākra, ithum hatkhuilākra chiwui kachihānla leilaga, aya thangkhang thāda ishi khikawui vang, Lungharli crusade sāki kaji vangla seihā sākhangarum. Lungharwui yaron ngalābing hila ningsanglāk eina athumli hangchishat shākha makānni kala sākha leida lei jiakha, aram hila church khani shoklaga, akhana TNBC shong, akhana TBC shong leida khaleina. Kha aja ipava shimli leida khaleiya deacon bingla pastor khanina thānlaga seihā sāngarumlaga crusade vang rānda lei. Hili pamda khalei khanuithotbingnala church khaniniwui khanuithot chi khaniwui ningna akhamang eina athum hili fund la raise sālaga seihā sālaga Delhi li kapamnao mang maningla, Lungharnao city khangateili kapamnao lendangda athumna mathot vālaga excite sālāk eina leida lei. Varena somilākra kajipa hiya ithumwui kachihānna. Aruila ithum seihā kasā masuitāsa. Ishiwui church wui lungli tang tangwui ministry hi Varena sokhami kaji hi masorluipaimana. Ayala athang hili, khikhana ishi Joint Secretary na hāngkahai chithāda, North wui care group wui katonga kazip chi, ithum police wui colonel li kakazip, khangarān khangayei sāda khalei, hiwui vang seihā sālaga serious sālāk eina organize sāda khalei kaji hi, khangatei khangateiwui otshot organize sāeina, ithumwui church wui lungli khanuithotbingna serious sālāk kahai ot akha sāhaora da seihā sākahai eina kasā hi mathingmei papamei, vāpeimei papamei thāda, ngayammei papam jila Vareli ningshilāka. Thāda Varena lumashanmida, hithāda tang akhawuili da mati mang maning, phangā mang maningla, tang tharāda mati phangā khaleiwui alungli leadership hili nganingda khaleiya, rida zang kasā, naoda zangki kaji kachungkha hi Varena semkāmi mamanda khalei hi ithum mashānkhui ngakānrarmana. Vareli aming ava panlaga maningshipeirarmana. Kha ithumna ningshi kapei chili langmeida Varena somi kazanglaga, aja mik eina theikapaiya sinā lupā sari chi maninglaga mi kaji hi, Vareli kathei mi akhawui magun, Vareli kathei mi akhawui asak avat kaji hi ithumna khanuithotbingwui mirinli kathei samkaphang kaji, ya Vareli ningshi kachangkhat ko, kala ithumwui kachihān chili hi papamei. Eina ithumwui ning suitākhavai apong kachungkha khalei thai, ningli malung ringkhavai kachungkha leikashi thai. Kha hikathā mibing shitkasangbingli nganailaga kapam chitharan, ithum hi thāda negative eina pessimistic sālāk eina mapammana. Kha ithumwui ning hi optimistic sāngasaka, ithumwui kachihān hila hakngasak jila. Thāda Varewui sokhami aja ithumli rāshungmida khalei kaji hi Vareli ningshisa. Ithumwui ngachaili ithumwui tuila mashālāk kaji. Laga thāda meeting rākaching kaji yaronnao akhava lei. Ava kasāng kahaira te. Jacob, I know you are here for a reason. The Lord hears your prayer. We have been praying for you, and I'm sure the Lord has been very kind to you also. You have joined us in the worship this afternoon again. You don't understand anything what we are saying, yet you feel safe and comfortable to be a part of the worship. And I just pray that the Holy Spirit will also speak to you. Our passage for this afternoon is taken from Matthew chapter 11, verse 28 till 30. If you have the Bible, you can just open as I continue to speak. You can also meditate upon it. Otherwise, you can go back home and meditate upon it. I think this message will be very relevant for your life also. Ithum aja zimiksho hi athang Bible pāmina pāshok kahaiya Matthew chapter 11 wui verse 28 and 30 wui alung china da pāta ki. Hipa hi Jishu Khristana extend kasā hakmahālāk kahai invitation akhana. Jishuna ithumli invite kasā. Hili ana hāngda khalei pava, "Come unto me," jida. Ili rālu. Ithum kachungkhana mina ili kharā kaji chi kahao sālala, ithumna ili rālu, ili yanglu, ili surlu da kahāng chitharan, kachung atamli okathui shong einava surnana surda khalei mipā chiwui katongwui vang kanna vang sālaga nawui vangva chiakha machang kajida. Mi kachungkha eina kasur leingailāka. Mi kachungkha eina mina machut khami leingasakngailāka. Mi kachungkha eina awui akhon chi mina nganā ngasakngai, shā ngasakngai. Kha hili invite sāda khaleiya Jishu Khristana rālu da hāngda khalei hi khipā mameili khala hi scope hi katongali na thāda. Katongali. Katongali open sāsālala, particular sālāk eina hili rāki kajibing chi khipā mei khala jiakha, khanangda ot kasābing. Mirinwui kharit hina shirenlaga kachot kachāng phungda khaleibing. Mirin hili give up sāngai kahaiyabing. Mirin hili akatang chili vānganinglaga ngashanlaga khalada matheiluila, iwuili pangshap maleiluimana, iwuili yang maleiluimana, i makārarluimana da khanangda khaleiyabing particular sālāk eina iwuili rālu jida. Khi rāsāra, chi Jishuna hāngda, ina nali ngasāmkhui ngasakra jida. "I'll give you rest." Ina nali ngasāmkhui ngasakra jida. Sokhami tuina da hi. Ajawui okathui atam hili, nali khipāna, ili khipāna, iniwui mirinwui kachot otphun hi phungda khalei hili, kachangkhat eina serious sālāk eina, rālusei iwuili, nawui kharit otphun chi ina ngavātāmika, nali ngasāmkhui ngasaka, solution makhalei kathā nawui problem chi ina solution khuirāmika da, thāda authority eina, nali confident leilāk eina khipāna hosapto. Kala chikathā kaho akhon hili shitsang kapaiya mi kayākha leito? Akhonna kachungkha leikashi thāi. Kha kachung atamli hiwui akhon hi mikhanam akhon sāsai. Kakapik akhon sāsai. Ithumli ning suitā khavai, disappoint sākhavai vang, kachangkada survākha, akatangli khalen thāda leisā. Tānar khavai thāda leisā. Nali ina kashāng ngasakra, rālu, nawui account chi milu laga, nawui account chi litup thuihao. Nali ina otpam mira, rālu da rālaga, nali tukmihai. Na khipākhala chi munlāk eina theilaga, nawui eina kapeo kakhui mirin thāi. Hili Jishu Khristana rālu, khanangda ot kharitda kaphungbing, na restless sālāk eina khalei chi, ina nali ngasāmkhui ngasakra jida. Laga aching chili pātāluikha, iwui kashai hi, my yoke jida. Kashai jiakha ithumna shopkai kaphung chi, chiwui kashai chili ho, yoke hi kachangkhat pava, thing asāna akha hi, sei khani, sā khanili, discipline akha lungli hailaga, pull sārum khangasakna, cement rum khangasakna. Yoke hili, hishong akha, hishong akha laga, thingla sārlaga, awui akhung chi manganai shok ngasakla, focus akha lungli cement ngasak kajila. Iwui yoke hi rākhuilu, maramva iwui yoke va ngavenglāk kho. Laga iwui eina tamkhuilu, maramva iva wuklungli nimlāka. I am meek and gentle. Iva meek sālāka. Iwuili arrogant kasā, langkaso maleimana. Iva humble sālāka. Iwui eina tamkhuilu. Chithākha nawui mirinli chingri kahai samphangra kajipa hi Jishu Khristana zingkum 2000 langwui mangāli extend sākahai invitation, ajala ithum katongali hiwui invitation hi extend sāluishitda leida. Ithum katongali kasāna, khipā mameina hiwui sharuk chi samphangni khala chipava, chi nawui tungli lei, iwui tungli lei. 4th century wui atamli AD li, Jesu Khristana rākahaiwui thili, zingkum 300 kateokha langzamli, ina panting kajiya, hili rilāk kahai philosopher kala theologian akhana, awui mirinli, aja ithumna ana haimikahai history hi, awui thāda testimony hi pālaga, yo, restless sālāk kahaiya yaronnao akhawui mirin chi hilamo kajipa chi, ana ithumbingli mashimānngasakla volume china haimihaida lei. Awui mirin hili ana ningsanglāk kahai akha kaji hiya, ali control maleilākla, awui ningkhānkhan eina, ava avāwui machin khami hāng, mathin khami chili kānshoklaga, thāda shongfa hiwui nganai kapai, tātung kapai, actually, ana ringngaina kashila. Chiwui eina, ana hili, hithāda kakapi akha lei de. "I sought what I might love. In love with loving, and safety I hated, and a way without snares." Khalen makhalei mirin hi ana maningchāngmana. Ali ngak kachakchak kahaiya safety khalei apam chi ana maningchāngmana. Ina ningchāngda ina leikashi akha chi khikhala jiakha, hithāda ngakkhami, tamchitheikhami, mayonkhami maleila, conservative sālāk kahaiya ava Vareshiwui shimkhurli brought up kasā naona. Kachikathā mirin china kānshoklaga, ningkhānwui mirinli ana ringkhangai kaji hi, zingkum 20 makānang eina kahaolaga, awui ningkachāng chi ana samphanga. Kha awui wuklungwui passion na ana kahaoda khaleipa chili, ana ringkhangai chi ringphok kahaiwui chili, ana ringngaida khalei marambing chiwui rao sālaga ringthuihaowa va. Ana ishāva ili makhamlu, ishāvā ili mahāngchitheilu, nathumwui narkha lungli maningla thaklāk eina yamshoklaga, city khangateili apamlaga, nganuida khalei iwui wuklungna kakahao chi i zāke, mangke, sāke kaji hi a sālāke ana. Laga a sāphok kajina, awui khamang kazāwui rao a sāthuihao. Awui khamathang khamarangwui rao a sāthuihao. Chieina kakhayak khikha maleila, phonglāk eina, awui mirinwui confession hili, awui ngazanlāk kahai area chi khikhala jiakha, shuikhangshai. Yaron ngalāwui mirin hili, ava ana makakhui miwui naola lei jina, chili sheba sākhami naowui naola pharālaga apreivala makhaning. Chieina awui thāda moreiwui lungli ana ngaphumda khalei morei zat mamānlaga naoda ana khi hāngkhala jiakha, Vareshi sākahaiwui thili, Varivara, nana ithumli semkakhui kaji hiya, nali ngayurlaga okthuiranu jihaokida, nawui eina tāthuikahai mi akhawui mirinli ngasāmkakhuiya maleiphalungmana chang, kaji chi. Varivarali kānshoklaga, Varivara makazang mirinli, kharing mirinli ngasāmkakhui maleimana. Nana zāngai zā, mangngai mang, nashāvānala mamathot, nashāvanala mamathot, na school vā makhavā, nali check masā, thāda nawui ningkhānwui mirinna kaji hi, zingkum 5 ringra, zingkum 6 yangra. Nana yangkhangai ot chi thāda yangshon shonlu thāda. Nawui ningli atam akhali i hi, iwui mobile wui rao sāhaira chang. Ina yangkhangai shaikhangai hiwui rao sāhaira chang. I hi relationship hili ngaphumlaga, hikathāwui kachangkhat Varivarawui kaphaning kānshoklaga kharingwui relationship hili addict kasā thāda hiwui rao sāhaira chang kajipa chi feel sāser kajina. Jishu Khristana hili rālu, ot ritta kaphungbing da hāngda khalei chi, ana okthuida khalei atam chili, otphun kharit kaphung mi kachungkhali ana encounter sā kajina. Hili matailāk eina, 11 wui 5 shong chili pākha, ithumna Jishu Khristana hili ana pao hāshok kahaiya city kathāli khon kashi khami thāda. Ya, ana kahāng chi, Chorazin, kakhanang ringkashi ngasāranu. Tyre li sāni ja, Sidon li sāni ja. Ina pao hākashok hi, athum ning ngateihaira de. Kha nathum hiya, Sodom, Gomorrahlila chakshimeiya, Capernaum, awui headquarter kathānda. Capernaumli ina miracle sāda khalei, pao hāshokda khaleibing hi Sodom eina Gomorrahna mibingna shāshāni chi ning ngateiura de. Bichar kasā zimiksholi Sodom eina Gomorrahwui bicharpana Sidonli, Tyreli, Capernaumli ngavengmeira kho, kajipa chi Jishu Khristana hāngchithei kajida. Hili 27, 28 matāranglakha mangā chang chili Jishuna khi hāngkhala jiakha, "All things have been committed to me by my Father. No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal him," jida. Varivara kajipa hili, aja religion kachungkha hina Varivara khipākhala kaji hi, Varivarawui chitheikhamiwui eina maningla awui phap katāwui eina Varivara khipākhala chi hāngkachithei tharan, Varivarawui khamashung chi kachungkha sākhammihaoda. Mikumona Varivara hi khipākhala kaji chi, Varivarana i hina chi chitheikhami eina mahaophokla, awui kathuk seihā kasā, awui meditation, awui kachikat eina Varivara chi hina da hāngkachithei tharan, hāngchithei tamchitheida khalei marampa china Varivara kachangpa chili sākhamhailaga matheingasakmana kajina. Jishu Khrista hi khipākhala kajipa hi, kala Varivara hi khipālākkhala kajipa hi, chili leikasā dharmawui kathānbing hina makathei thākachang kajida. Athum hi Moseswui ain hi mayonlaga rā kajina. Varivarawui vangva thāda zealous sālāk kahai mi thā kajina. Kha hili Jishuna kahāngpava, ishāvā Varivara chi i maningla khipānakha matheimana. I hi ishāvā maningla khipānakha matheimana. Ishāvā khipākhala kaji hi imangna munlāk eina thei. Chieina Jishuna Varivara chi khipākhala kaji, Jishuna Varivara chi hi kho. Chānjamwui, Varivara hiya leikashiya kho. Varivara hiya pheomi katheiya kho. Varivara hiya chumi katheiya kho. Varivara hiya manglāli leikashiya kho. Jishuna chitheikhamipā hi maningla, Jishu Khrista hina kachangkhat Varivarawui revelation na kajipa hi mashitkasangbingwui vangva, Moseswui ain hi mayon mamānlaga, kathuka wuklungli morei hi chungmei mamānhaoda. Jerusalemwui council khare hili, Peterla, Paulla, Jamesla sākhi sāser kajina. Jihudinaobing hina, hiwui atam hili, Gentiles naobingna Vareshi sāra jiakha, Jishuli khuisangra jiakha, athum ahui rimshok phungra, Moseswui ain hi perfect sālāk eina mayon phungra, chiwui thili Vareshi sāra kaji tharan, khanganang rāshokhaoda. Manglā Katharana Peterli matuimilaga, sā kachungkha chi kachon akhawui lungli chitheilaga shailu da kahāng tākam eina, Gentiles bing, Jihudinaobingli khangatei maleila Varivarawui lumashan khami manga eina Vareshi sāngasakpaiya kajipa hi, ara council hi rākhamatui tharan, matailāk eina hili Peterna khi hāngkhala jiakha, hithāda ana nganingkālaga athumli hānga. "Now then, why do you try to test God by putting on the necks of the disciples a yoke that neither we nor our father have been able to bear?" Ila, nala, ishāvānala maphungkharar yokbing chi, innocent sālāk eina Varivarali phāda khaleibingwui akhungli sangmiki kaji khiwui vang khala kajida. Johnna Jihudinaobing chili chang, matailāk eina John chapter 7 li, ana khi hāngkhala jiakha, yo, nathumli, "Has not Moses given you the law? Yet not one of you keep the law. Why are you trying to kill me?" jida. Nathum ain hina bo sālaga, ithumli ain chi rimikapta mi, mida hāngda khalei hi mashunga. Sinai kaphungli Varivarawui pāngmaneng eina rākapikahai ain chi, Jihudinaobingna Moseswui eina matang matangkhuilaga vamsingda lei. Kha ain vamsingda khalei nathum ngachaili mi akhamangnala ain peida mamayonlaga, kajipa chi Jishuna hāngsin. Angayā North li, ashina Hebrew 10 wui eina khuilaga, "I have come to serve you," kajipa chi Jishu Khristana Psalm 40 li, 6, 8 chieina tangda quote kasā chi, ithum matuingarumki jida. Nathumna phuphayāda khalei hiya amahāna. Ain mayonda khalei hiya amahāna jida ana hāngphao. Kachangkhatwui akula makhaning, akachangapa chiya Jishu Khristana da vai. Nathumwui phukaphayā eina nali khi phaningkhui ngasak khala jiakha, nana morei phunga kaji phaningkhui ngasaka. Nana kalarung yorli rānganinglaga nawui amaili yangakha, amaili khamakhao shokta lei, pimple shokta lei kajipa theikhui ngasaka. Kha nawui kalarung yot china na mangā chili nganingchingakha nawui pimple chi matharmana. Nawui khamakhao chi kalarung yot china mirror china mapheotāmimana. Mirror wui purpose pava amai matāpmiki kaji maningmana. Pimple sāmathāmiki kaji maningmana. Mirror na hāngda khalei pava, nawuili achuk kāda leiya. Nawuili khamakhao kāda lei kajina. Nana sā chi keiring chi rātaithat kajida, na morei phungkho, phungkho chi kum kajida morei phungchinga na. Kha provisional, atam kasukwui vang, nali kachangkhatwui certificate chi pheokhamiwui chi mamiranglakha, provisional certificate sāda nana shinkhavai, nana kahāng nganālaga phukaphayā chili hāngshan sā kajida. Chieina Jishu Khrista hi khamashunga, kachangkhat Varivarāwui naomayarana, Varivarāwui kaphaning kaphunga, Varivarāwui achak chi Jishuna kaji mibing hina matheithumada, dharma kazat kaji chotnai, ain khamayon thāi. Makānpai, mamakānpaimana, shaipai, mashaipaimana, kashan kachon chi hithāda ngavaiki kajina, Sabbath li hithāda nganingki kajina, khokharumli hithāda pamki kajina, rules bing hi chungnaida burden onthuikahai la. Chieina Varivarāli khokharum kaji hi mi kachungkha vang burden onlaga kakhalatta malei kajila. Hili Jishu Khristana hithāda dharmawui shong, religious leaders bingwui shong eina kharā burden chimang maningla, kha mi avāvawui mirinli, ya, mirin hiwui kachangkhat satisfaction, mirin hiwui kachangkhat success chi kali leikhala da phākazat hi chotda chotser kajida. Ithum hili pamda khalei katonga hi thāda kachichāwui changli chang, nana ili yangra, ina nali yangralaga, mai ithumwui phaptā chang teisālapai. Kachichāwui changli thāda otphun kharit kaphung sārili rāzangkahai. Hili rākākahai naoshinao vamda khalei chi maningla, teenage li kākahai ithum katonga hi thāda burden leileikahaina. Achonthang Friday ngazin hi pung 3 minute 10wui eina, ina ishiwui Tangkhul ngalānao akha, sakzao chi ngalānao akhali pamrum kuphoklaga ana awui mirinwui khararchan hi hāngmaman, ina nganāmamanlaga pung 7 minute 15. Pung 3 minute 10wui eina pamphok chi, 7 minute 15 vāshung kachang chida. Makānrangai chila. Sumeikha kahāng da ana kahāng chi. Ina teomeikha matui, pung 3 lang hiya ana awui khararchan chi hāngta. Naolengna ishiwui common room chili patient leilāk eina honki chida. Iwui office li khararchan sākhangarumma shanaopa hi, ina last li aming hāngnaoke, arui thakna da mahāngphuke. Ava sakzao kajina December li. Ta Tangkhulnaowui ngarai ngachaili, ngalā khamathāwui ngachaili ala ina kaphaningli, ta hila ngalā khamathāli chakpaise, ta iwui ningli thāda phaning chi. Ana chowkili pamlaga ali thāda khararchan nganāli yangakha thāda hili ya thāda khangakhailāk khala maleimana. Amikla chālāk semmi Varivarānaowui chang. Thāda nātangla ithumwui khamashāla awui masilaga chang. Thāda yong yongngailāk chida. Thāda mikyanwui khayang mang eina nicha. Awui khararchan hi chithāda mashokmarao sila. Ana song, awui mirin songchali, stage ali ana chine. Shaphaire. Penhaire. Relationship li i mazangluimara. Ya leikashinao maleiluimara. Da ningli tuitak akha rākhui atam leikashino. Laga Varivarāna ana seihā sālaga Varivarā, mina ili flirt kasā hila maningchāngmana. Thāda ili, thāda kasui thāda kharā chila, i maningchāngluimana, chikathā lei, ili mamiluilu. Chi chida. Nathum kaikhava, mina chithāda, Thāda, kharā ngashido. Flirt sālaga, serious masāsāla. Ya, mathānai, leishingai kaji chi, kahāng masākhamashuibingva shāngailākra te. Ava kachung chi shāhai. Rāna hāngda hiya, shaphaira. Penhaira. Da ana rāpamthuihaowa shiti. Laga chithāda pamthuikahai thili, ala, ana initiate kasā maningla, Varena, yaron khamathā akha, khamathā jiakha, quality khalei yaronao akha khuirāmilaga, yaronva hina ali zingkum 2 hui kajina. Zingkum 2 kashungkahai thili, yaronva hili ana yanglaga, thāda awui aso arep azak chili maningluilakha, yaronnaopa chiwui alungli zangda khalei magunva hi gentle sālāk kaji, khāngtheilāk kaji, pheomitheilāk, phaptālāk kaji kho. Taoso hi kathā shanaobingna ningchāngda leida. China awui ninglila, thāda, Vareshi yaronnao akha chi hina kajipa hi, ali relate sāmamānlaga ala chungkha phaningkhuisak. Ngalānaopa hi awui avāva kathei masamphang, mirinli avā da kaho masamphang, avā hongaina. Aja makhamkahai thili, ana sakzāki kaji mayarawui avāva hili, ana awo hoki kajina. Da ana permission eina, nali awo horanna kha ina nali avā hoke, da ana po china. Akhapana, ei, hokhalailu chi. Ye, iwui mirinli ishāvā kaji chili matheikhuithumada. Ishāvā kajili avā da hokhui maleithada, avā da hongai. Awo nali i avā hoke da, arui avā, avā, avā da hopamda leida. Ana khara sāki kajiwui avāva chili. Ali pharākakhui ava hi seihā kasā ningsanglāka. Naongarābingli seihā sak eina zatza chang. Thāda khaluilaga pamlāk kajina arui. Ina hili zingkum 3 mati ali relate sālaga, Vareli leikashi shanaona. Vareli thuklāk eina kachihān shanaona kajipa chiya. Avavawui chak chila. Avava hina, arui ngalāva hili, vaikahaiwui thili, shongpak akhali rānganinga shimo. Laga mirinwui kathi kharingwui tuitak akha khuiki kaji, saklāk kahai shongpak hili rānganinglaga, ana vaohaida khaleiya naopa hiwui future chi determine sāhaoki atamli, Varena ali ningai khamawui decision makhuingasakmana. Varena ali rāmatuimilaga, ngayā shong laa eina hithāda rāhānga chi. Avava hili, Varena nali singchon khuirāmi, singchonna nali ringphāngasaka, ringphāya, singchon okpeimeiranu. Ashiwui asāmei ngarāla laa hi sātheiser. Ashi katonga hi laa hi sāthei kajina. Varena machutlaga, Varena purpose leilaga pharātākahaiya shanaolāka. Kha ana hāngda, mirinwui shongza akhali, awui vangla relationship wui apong hiliya ritnāhaoda, penhaoda, china da chikat kahai atam rāi, da ana hānglaga, ina yanglaga, nawui ning eina phaningni cha, ngasotnaowui ning eina phaningni cha, chithāda mahāngmarao kajite. Ina hāngda khaleipa hi, singchon kajinao hi, Talinaona ya hi, Phalinao ishi hili choir la zangsā, Doctor Lightson li ngakumhaoki kajina. Ana Doctor Lightson li makhamkahai thili, awui mirinlila, Varivarali, yo, Varivara hi ili leishilāk chang. Ina maphaningrang chi ana khangarānmi ngarānmi chi chang. Avawui eina tamkhuilaga, inao tithes miphalungra kho, chikha marakli ana bargain sā, ishāva achu kachāng mamisila, naoda minaosila da marakhaliya, tithe chi ana zimiksho huida mihaira kha, akashiva, awui tolopta huida samphanghaowa jida ala kasuilaga, hiya thakta miphalungda thakta mirāsum jihai. Lightsonli ana ini khaniva first Sunday of the month hiya fasting khuisa da ana propose sāi chi. Lightson chi ringphānāhaowa chi. Awui leikashipavana fasting khuilaga ini khani sakazā vang rānsa kaji ringphānāhaoda ana kahāngva, Awui vangva Christmas khamayon thaoda, da ana hāng, awui chānjam chi. Laichanwui vangva Singchonna Sunday khareli fasting khuisa chi Christmas khamayon thaowa chi. La khare kachāng chi fasting khuilaga, kakhaneli Singchonna malailuihaowa chi. Chieina Laichanna, kathā aja ngathorda ngahān china, chā chi, akhon shoklāk eina, da mangda leisai mo Singchon. Kathā haokhala chi, yo, kathā kahaina va chi. Chieina Sunday chi phaningunglaga chang, thāda maninglaga, haophok khuiluishita chi. Ina hāngda khalei, hāngda khalei thāda nathumli phap tākhavai hāngda khalei pa hiya. Mirin hili, nawui khamathā, nawui kathem, nawui shāng, nawui khamahok, tong chi phunglaga, Varivarā mazangla mirinwui kakhalat kaphā kaji hiya chotlāka, restless sālāka. Ngalā khamathānaobing vangla chotta. Yaron khamathābing vangla chotta. Tolop kachungkachābing vangla chotta. Hrithik Roshan jila, Bollywood pa chi. A hi yaron mathā zatna. Achonthang hapta chili America li Indian preigaharni pamlaga, ha preiva hina thāda Hrithik Roshan wui movie kathar mashokpa ana yanghai yanghai si. Awui khararchan sālaga, ya, Hrithik Roshan chang ya, ya, mathā pulung ya hāng hāng china. Agaharwui mirin chi hakmeikap chi burden onhaida, khaikhuilaga apreivali tothat kahaina. La amang mashaothatla, alang khak thikahai. Hrithik wui khamathā hi matheimana. Preigaharni nganangda lei. Khanganang mang maningla, a thi kachang shila. Awui vang chi haklāk kahai burden akha di. Akhama akshi mashāluingaimana. Khanao thang hi mashāluingaimana, ipreivawui eina. Da awui mirin chi vātang kashila. Silly sālāk kashi thāya. Hi ithum kachungkha hi, ithumwui mirin hili, ithum burden phunglaga zatser kashila. Nawui mirinwui hakmeikap chi burden chi khi do? Na chungmachungra. What is the greatest burden of your life? Khina jira, taoso, nali ngahānsāni ja. Arui arui atam hili, nawui hakmeikap chi burden chi khi? Heavy sālāk kahai otphun chi khi ngasāda lei nawui vang? Ina katitni chi hāngshokra kha makatitmara i. Kha nawui vangla otphunna lei jida maningmala. Thāda generally, ithum mi kachungkha hi chang, kachichāwui wuklungli drive kasā ngavā. Mi kaikhawui mirinli chang, leikashi hi pursue sāngai sila. Mi kaikhawui mirinli leikashi maningmana, revenge hi pursue sāngai sila. Kaikhana leikashi, kaikhanava athut kakhui. Mi kaikhava chang, ngalang chālāk eina ot kasā hina withdraw sālaga ngasāmngai sila. Mi kaikhava passive sāda mazangla, yongchanglaga chang reongai sila mirin hili. Mi kaikhava mirin hili security chi kahaolāk kashila. Mi kaikhava security hi yangkharinglāk kashila. Nali kuimareilaga shipaina ngathor ngachin khamongla mayon shimlunglila thāda surveillance wui camera chi sanglaga nali protect sākhami hi maringphāmarao. Chithāda sākhami mibing maringphālui shiti. Hei, khala yamlu sei, khala ngathālu sei. Ila iwui privacy chi, ila kachingri ke shide. Ithum kaikhava chang, thāda yaruina yamthuilaga zatngai. Mi kaikhava, ya, ili imang ngachak yang mahailu, paisa milu jilala mike da fellowship phāzat kashila. Mirin hili kakahao ningkachāng chang teiser sālapai. Kha ithum avāva hili shinonda khalei khamataiya hili chang, nawui burden hakmeikap chi burden hi khikhala jiakha, trying to please yourself. Na khalattali ningyāng ungkhavai sā kaji hi haklāk kahai burden akha di. Nali khina pen ngasakra do? Ili khina ningyāng ung ngasakra do? It's so hard to please you, to satisfy you. Phaning kachang no. Ithumwui mirinli hili pamda khalei katonga hi, ili center sālaga, i kathāda pen ngasaksi, i kathāda phasā phāsi, i kathāda ringphāsi, Nana zāda mangda khalei, sāda khalei, yongda khalei katonga chi, ultimately, nali penkhavai, nali ningyāng ungkhavai vang maningmala? Mikumowui hakmeikap chi burden hi, apart from God, when you try to find satisfaction in the things of this world or in the relationship, it becomes a heavy burden. Chi Ecclesiastes wui lairik chi chipapamda. Apart from God, chida ana hāngda. Let me test. Let me see. How can I please my heart outside of God? Chida. Chieina ot kasā hi, it became a burden. Lairik kakapi became a burden. Khamang burden onhao. Laa sākatheibingna, laa kasā hi thāda nganā pamshonlala, ana hāngda burden onhaowa jida. Thāda khamathā ningchāng katonga hi, khalap kahai maleila, yonkhui kashap hi, hiwui pangshap hi leihairakha, khamathā yonkashat pa hi, burden onthuihaowa jida. Hili Jishu Khristana okathuili rālaga, ithumbing hi Varivarana semkhui kahai Adam eina Eve hina semkakhuiya akhavāwui thāda khamataiya khare purpose pa china kānshoklaga, Varivarawui kahāng nganāda, Varivarawui ningyāng khaungwui lungli mapamla, Varivara ningkaishilaga, ani khaniwui ningyāng khaung phākazatli, Chipee promise rākasā chi yangra. Mathimara jida kapiksā jida. Na knowledge leihaora. You will have the knowledge of knowing what is evil and what is good jida. Tāchonthangli ina hānghaida, nana Varivarana haimida khalei kaphā kala kashi theikhavaiwui tree of that knowledge. Chi pa chi chang, nana chakkashi chi experience sāhailaga kathei chi masāpaisila. Kahāng kailaga maphāmanei chi asā khaleoda, oh, hi maphāmanei da katheiliya, khon kashiwui lungli nganinghaisā kajila. Da anila, chikathā apam chili pamlaga, Varivarali ningshida masotki kaji, miki kaji sharukli, Varivarawui ringkaphāli ningyāng khaung chili, Proholi khāngkāki kaji mahut chili, akhon khangateina promise kasā chili, khanganā tākam eina nganālaga, chi vākakai chitharan, mirinli kakhanang kachot rāhaoda. Yaowi, yaowi da. Kumshok zingkum hi kumchang. Ithumna ngalāngpheida khalei, ot sāda khalei, tamda khalei, relationship build up sāda khalei kachungkha hi aja phaningakha burden thai ithumwui vang. Khiwuivang khala jiakha, ithumwui mirin hili focus chi Varivara maningla na sāthuikahai chitharan, mirin hi burden lāka. Jishuna hili hāngda khalei pava, ana iwui, ini khaniwui burden chi ngaveng ngasakki kaji. Nana rālaga, nali Jishuna rālu, khangasā mira kaji aphei kureilaga rāpilu kaji maningmahaida. Hi pikhavai okathui maningmana, ot sākhavai okathuina. Kakhanang kachot ram hili, nana Jishu Khristali ngalemlaga, awui yoke chili rākazang chitharan, nawui kharit yoke hi nana maphungluimada, phungrumda khalei pa hina chang. Nana khipāli partner sākhala kaji pa chi, china nali influence sālāk kajida. Nawui mirinli china impact leingasak kajida. Nana ngayur zatda khalei, nana phungrumda khalei, nana zārumla share sārumda khalei miwui mirin china nalila influence sā. Kha Jishuli rāngarumlaga, awui ngayurlaga kazat, kahāng khanganāwuili riprip kazatbing hi nana maning. Ina suitcase kharit akha kakhang chili, iwui naongalāva zingkum phangāna suitcase khang khangarum chili, ini khangni cha, KG 9 chi. Ini khaninina khangvāki kaja apam akhali vāshungni cha. Kachangkhatwui kakhang pa chi khipāra to? Inao maning jida. Ina da. Nana phungda khalei, ina phungda khalei otphun hi, ini khaniwui burden hi, inili please sākhavai vang maningla, Varivarali please sākhavai, Jishu Khristawui kasai, Jishu Khristawui otphun. Awui khikhala jiakha, awui otphun va Varivarali penkhavai kaji chi awui ot ngarun da. To please God kaji da ava. Ava Varivarali ningyāng ungngasakkhavai, Situation kachivali kashok, shok saikorali, i kathāda penngasaksi, i kathāda ringphāsi, i kathāda mahosi kaji maningmana, hina kathāda Varivarali tekmateingasaksi khala kaji chi, focus pa chi shift sākahai chitharan, iniwui burden chila ngacheihaoda. Aja hili ana hāngda khalei pava, rālu, rālu kaji pa hiya, ali shitsanglu kajina. Jishuli shitsanglu kajina. Jishu Khrista hi khipākhala kaji theilu kajina. Kachangkhat ana sāda khalei miracle katonga hi khiwuivang eina sākhala jiakha, a hi Varivarana. Laga Jishuna kahāng pava, ina okathuili rāda khalei pava, morei kaphung nathumbingli huimikida kharāna kaji chi phaptālu, shitsanglu, khuisanglu jida ana. Ithumwui mirin hili Jishu Khrista china ithumwui khangavenga kashai ngasālaga, Jishu Khrista chili ngarumlaga, phungkharum chiwui alung chili maningla, ithum khipā mameina karankha mirin hili ithumwui otphun hi phungvāra do. Hili hāngda khalei kachangkhatwui rest kaja thang hāngda, pheikure sāda kapam pali maningla, sense of completion and fulfillment chili ni jimo. Success kasā chili ni jimo. Nawui mirinli aja nana phungda khalei otphun hi phungmamān, zatmamānlaga, sairan rātālala, zārātālala, marakhali, even ashee eina ngayutālala, chiwui lungli sense of fulfillment masamphang do. Nawui paiphonwui vang, nawui khayāwui vang kasā otli, kachangkhat permanent kasā sense of fulfillment kachi eina rāra do. Maleikachang kajida. Chiwuivang eina hili ana invite sāda khalei, rālu, jiakha Jishu hi khipākhala kaji theilaga ali zanrāki kajina. Jishu Khrista chiya, ana atungli ana hānghaida, authority katonga ili mida. I maningla ishāvāli matheimakho. Ishāvāna maningla ili peida matheimakho. Kala ina kachitheibing china maningla katheila maleimakho. Aja Jishuwui thi kasurna ithumbing hina church li rālaga Jishuli makharā kachungkha zang chila. Christmas program li rālaga Jishuli makharā mi kachungkha zang kachila. Jishu Khristana pahāng pava, shikhangarui anao china avāvawuili khaung kaji chi khi do. Sanungda leida, pheikārda leida, movement da chi. Nana pamda khaleiya, Varivara makazanga mirin, na khalattali penkhavai, na khalattawui pangshapli chihānlaga, khānglaga rida khalei mirin hiwui eina, nana ngavengkhamei mirin chili, nawui ningwui manglāwui ngasāmkhuili vāra jiakha, pheikārlaga Jishu Khristali shitsangda apam kasang chi maningla khangatei maleimahaida. 12 chili, ithumna pāta kapā katā tharan, chapter 12 li, "I desire mercy and not sacrifice." Varivarana ningkachāng chiya lumashan khamina jida. Sacrifice ni chi maningmana shimo. Hāngya ithumna hāngrum china. Nava kachangkhatta Jishu Khristaliya ning ngateilaga, ali ngarok kakhuiya maning, mazanglaga, aliya masot laa sāpam, aliya council li otram ngathapam. Chi otram khangatha chi Varivarana ningyāng khaung maningmahaida. Achonthang lemmi chemotherapy sāda khalei pāvana ngazin, ishi akhama missionaries bing ashiwui naobing phokvang ashi shimli vāki. Ojā, iwui chemo khareba cycle chiliya khikha mathāmana wa. Aja kakhane pāliya akui samli makasangpai, makasingpai thumi chimo. Kasing leoda akui sam tāserhaida. I akui sam sikok haira kho. Haida kasā rākhala sai. Kachāng tharukwui thili shokhaoki shinda da ina hāngsa. Machāng kachāng tharuk chāng. Kachāng tharuk hila tālāk kajida kachangkhat pāva. Akui sam silaga shoklui, ithumwui vangva chi tharukla, tharāla, mangangluimana mashokluilāk chinara. Kashokluiki kaja vangva kachāng tharuk hila tāva tāda khaleida. Ina phaning kachang chino. Atam machāla anao chi khuishokhavai awuk chi ramkhailaga kachāng chi chatui nao chi khuishokhai. Thāda kashok shok chi rāshokhaoranu chinna, ramni katoni khala thāda zatkhalei haosa. Khaili ngachilāk kahai, kapimli ngachilāk kahai. Ya, cancer jiakha nganāring kahai ithum katong. Lemmila chithā chithik changkhat. Kha awui mirin hili, ana ringda khalei mirin Varena khami. Khaleilei kashok shok pam chili, a khalattawui maningla, kha awui mirin hi Vareli chikat kahai mirin sāda, cho, Varena theiser. Vare hi authority khaleiya Varena. Jishu Khrista hi leishi kathei Varena. Khayon makasā Varena. Vare chili khipākhala theikahaiwui lungli, ana chang, Jishuna cross kaphung thāda, cross li kāngkhangayui thāda, Jishuli ngalemlaga, awui chemo hi kakap thāda, operation chi kasā thāda, aja rāshungda, khanang haowa da mahānglāk kachang makho. Hai khisāda ningli ya, moment, moment chili ana lachuk machuk ya, da kathālāk nikla. Ina pharākhui, arui pharāshokhai nao hi, ya, hi mangnao paira to, shakazā matheira to, ya, khisāda mapaisākha, i gaharli ngalākhuili na makhuingai to, naobingli thā. Kachungkha phaningda lei maraolāk, ina phaninglaga. Mikumo sāhaoda chang. Kha awui response hi, nana mi akha chang, thāda awui khalei khalei situation chili content sākahaiya, satisfy sākahai mi akha, ojā chiyāli yanglu da chichu yanglu. Thāda inala Vareshi akhawui phāpatā eina hāngshapki kaji hi, Vareli ngayurda khalei shanaona. Vareli ngayurda khalei mayarnaona kaji chi hāngshapki kaji haida. Aja ini khaniwui shilāk kahai mirin hili kaphaning maungshung kachungkha lei. Maungshungluiki kajila kachungkha lei. Hokathui hili, nawui phasāwui eina nawui ngasotnao chili compare sālaga, ngasotnaowui shimkhur chili ngahānlaga, kakhangaphanwui ungkashung china khamatai sāda na okathuili kharā maningmana. I okathuili kharā maningmana. Varena inili okathuili chihokharā hi. Lemmi, chao kharingthot, aniwui mirinwui pheikar hili, ajawui segment, atamwui segment hili, ritlāk kahai atamna, tangmanglāk kahai atamna. Khi rāshokla da mahāngkharar atamna. Kha hiwui atamli Vare ringa. Jishu Khristali authority leilāka. Jishuwui kashai hi ngavenga. Khristali khangarumli ngasāmkakhui lei kaji hi shākhi sākhavaiwui vang, anina hiwui process hi pailaga kānshot tharan, chiwui sense of completion, fulfillment chuilāk eina samphangra. Kha chili matangmara, khangatei akha haophokluira. Iniwui mirinla lichi papam kho. Jishu Khristana aja ngashun hili rākahai, ithum katonga hili restless kasā mirin, khipāwui khala jiakha Varewui eina ngapaklaga zatthui kahaiya mirin. Rest ngasāmkakhui khipāwui khala. Mirinwui otphun hili ritnaida mangapokhaila, pheikar mamānlaga, Varewui ngayurkhami sokhami shānkakhui chi khipā mamayui khala jiakha, Jishuli fellowship leida khaleibingda. Chiwui vang eina ithum katonga, iniwui problem chi ngateisālala arui ngashunla latluida chang. Inila rāpaisida Jishu Khrista. Rāpaisina. Shitkasang eina rāpaisina. Laga shitkasang eina ini Jishuli embrace sākisina. Laga nana Jishuli shitkasang eina embrace kasā tharan, nawui ningna, iwui ningna phap matākharara. Accident shoklaga thini kharingni khala da petli khanghui atamli samkaphang chingri kahai ngasāmkakhui. Cho khikhikla Prohowui kaphaning vairanu, Varewui ningli da ning saikar kashap. Kachiwui eina rāra do. Chiya nana earn sā kaji maning, chi gift na. I will give you. Chi gift na. Laga chiwui thili Jishuna kahāngva, iwui eina tamkhuilu. And this process of learning will go on. Tamvāshungfure. Kazāt akhali matangmana. Fail kasā akhali matangmana. Zat kakhum akhali matangmana. Tamvāshungki kajina. Varena somiserranu. Ngapokhai kahai mirin, surrender sākahai mirin, Tangkhul Church Delhi li kaping mang sāla, Varewui lumashan khami chili ngayur zatlaga shānkhuida, ningkashi mi kachungkha shokranu kajipa hi ina hānglaga hili zanghaoke, Varena somiserranu.